Video-ko start ta·bachengna am·engjok. Chinga da·o, this is singer. This is dakchakgipa chingna iarang. This is cameraman, three man. Actor, actress. Ganggu chikakoba chakkarongjok mai dakona mo. Gimbal dongchichide jakchi ka·ronga. Na·simang agripli standard dakna nangja mo video ka·o. Gimik kam ka·on. Agripli na·song standard-rangko riknabe. Mo bostu chu·gimik video-ko start ta·bachengna am·engjok. Chinga da·o maiba ong·a ia. Bucket ra·gipan main part. Start ta·bachengjok da·o. Ian first gipa mo. Nikemingna bia chi ku·gen da·o biko ra·gen mo. Ia chidarichi ong·a, chidari bebalde an·senga. Nangnaba donga ichaba. Intango somai man·ako nigrike ka·aigenok mo. Na·song ja·man maiba ka·rikna man·aigen ro. Ia chidari finally chinga chidariona sokaha da·o. Chipang biaprangde namkalaia ia chidarirangko ra·na nanggenchimode na·songba ibana gita man·gen. Chidari ia. Ningjok. Maikoba agan etkema nangni chi. Ia nangni gita channel ong·a. Na·simang nangni gita ong·ode. Like ka·na, share ka·na, bon ka·nabe mo. Aro subscribe-kode aganjawa. Ia malik. Ia mosa botet. Ha? Anga pringni chakate. Anga pringni chakate. Oe. Na·simang bang·gija kalni hamane mister man·gen. Oe. Actress, ia gipa actress. Ha? Ia jokjol. JCB malik kaiba driver ha. Chi ra·su neta. Hai, try ka·e nichengni. Hai, inone acting ka·jok. Da·o ia rap acting ka·enga, acting. Mai dakne? Me·chikma me·asa. Dangtapoba nam meli nikaigenkon. De, ichahan. Hai, oi, ka·sara ne. Iade dingtang sen. Ma, bye bye, indake inonin asongakon. Asongakon ra·gen mo? Ha, ong·aigen dakode. Back katbo, gitko back katbo, back. Oi, ka·sara. Agreangjok. Ru·gnok ne? On·tisa salon epjok. Ra, ong·ainok inoni. Batang. Ye. Mainaba ra·jokko. Ai, am·pok dongba, ai, am·pok donga. Ma. Ia nikjojoko mo. Ha, ong·aigen. This is singer. This is dakchakgipa chingna iarang. This is cameraman, three man. Actor, actress. Hey, Mister Jokjol. Kraengjokma ia? Da·o am·bol sotgipako iano matchotgenok, uni ja·mano a·bao chinga ra·kugen. A·bao ra·na nangba donga. Ganggu chikakoba chakka rongjokmai dakuna mo. Gimbal dongjachide jakchi ka·ronga. Na·simang agripile standard dakna nangja mo, video ka·o. Gimik kam ka·on agripile na·song standard-rangko riknabe. Bostu chu·gimik man·ko man·e na·song sengode video-nan na·song rutgen aro jamel ong·gen mo. Je bostu donga icha kam ka·aibo na·song gisik nangemna na·song chu·sokgipa ong·aigen mo. Singe on·jok, bisongni maiken. Bisongni kam ka·na nangjok, am·bol sotna nangjok. Aganako kattaraja mo. Aganako kattaraja bisong. Aganako kattaragjak bandaka. Ra·jok dongjok bisongde singe on·man·ajok. Mama ada gimikan ma·sie kam ka·e on·pilongajok. Jikni nokoajok. Da·ode me·asaba. Kam gongjaba mai dake singe on·na nang·o ga·akaria. Da·ode chinga icha maiba a·bachi angna monga ready ong·jok ia. Bachi ong·a. Garo bado hanade. Da·o iang nok chamo. Yo. Da·sini sokjok chade. Ibar mda. Singer, actress, actor, aro cameraman. Ian a·dugri ingipani a·dok ong·a, jrong a·dugrini. Ia a·bao chinga da·o alamala ge·sa ge·gni video ra·na nangani dongani gimin i·bajok. Ia bisong songni mo cha rimba biko. Ia chingna dakchake on·enga, namaijok, mitelbejok bikoba. Mill malik. Ruet, ruet, ruet. Rang ong·ai nokba. Chai ringe, da·ode nokchana i·na gita mongjok. Na·a mitchirara seng·aneta bisongnade. Iarang maikoba photo ra·grikkumakon. Actor ming, actress ming singer. Au, noktang tangchegenok. Anga gilbiko drop ka·e donetgen.